지금은 쇼핑을 안 하고 싶은데 냉장고에 아무것도 없어요. I'd rather not go shopping now, but I've got nothing in my refrigerator. I'd rather not go shopping now, but I've got nothing in my refrigerator. 지금은 쇼핑을 안 하고 싶은데 냉장고에 아무것도 없어요. I'd rather not go shopping now, but I've got nothing in my refrigerator. I'd rather not go shopping now, but I've got nothing in my refrigerator. I'd rather not go shopping now, but I've got nothing in my refrigerator. I'd rather not go shopping now, but I've got nothing in my refrigerator. I'd rather not go shopping now, but I've got nothing in my refrigerator. 소리가 보이는 영어는 미국 구어체 영어의 정통 발음을 담은 책입니다. 이 책의 가장 유용한 특징은 각 구문 하단에 미국식 발음이 정확히 한국어 음성 표기로 적혀 있다는 점입니다. 여기서는 학습자가 원어민처럼 정확하게 영어를 발음할 수 있도록 모음 후구라 발성과 문장 강세에 대해 자세히 설명합니다. 이 책이 영어 학습에 얼마나 효과적으로 도움이 될 수 있는지 놀라게 될 것입니다. 또한 언어의 신경 가소성 및 절차적 지식을 참고하여 소리를 반복적으로 노출시켜 무의식적인 습득을 목표로 합니다.